Kufanele siqedele indaba ethu. Khongisusele ngiyakurabhela. Asithona umhlakhabo ukhuluma iqiniso. Mangabe njalo ngifuna ukwazi ukuthi baba ngibani. Usathula no. Ayinadinga leyo. Uzokukhamba nomhlakhabo ukwenza i-DNA test. Mangabe uyakuzokwazi ukuthi umama ngibani nobaba ngibani. Ngingilalela ethethe khona. Nacale kaningincame kangaka kanti kwenze njani? Bengisakhuluma nomnakwethu la ngisiko lokuzuma ingwenyama. Ngiyamtshela bonyana nobamkhulu nobabenu balenza nabo. Bekodwa ayikho into ethusako. Ngikho ekufanele nikwenze. Hayi, ngizakwenza lokho mina. Jamile? Don't look like I have a choice to you. Khumbule khali. Abetha ayikapheli. Isathoma. Suka endlini ngidlule. Kanti kwenze njani ngomsana lo? Mlisi. Kwenzakala ngaye? Mlisi, lalela. Yabona phakathi kwenu. Munye kwaphela ekufanele abuye aphila. Aphethe ibhubesi. Sizwa? Uthanda ukungilahlelela, awutsho njalo. Uthini? Amadaba ongawenzani ngomnakwenu. Wenze nanoma yini ngomnakwenu. Athi kudliwa ibhubesi, akadli ibhubesi. Ifihlo yakho. Yenza nanyana yini. Sizwa? Ngiyathemba bona ngikhuluma nomsanyana la. Bekungwakaba bakho. Wazuma ngayo ibhubesi lakhe. Yeke njengewakho. Ngiyathemba msanami bona ngizozikhakhazisa ngawe. Angitsho.